Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 5 mac, 2025. Aññí beggún loiyóre mukátib, aññí onorár bái Cék Burhán. Alhamdulillah, Allah subhánahu wa taala añáráre sóiyi salamot raikké. Acá gorí de ki onorá báiyaindóre yó Allah taala héfzabodde amanor mazé rakíyóre dinor, koumor, Arkanor zominor fikiror mazé Allah taala onoráre raga rakók, aró de asé muntu mehénnotore barái loi zaibálla onoráre toufik douk. Allahumma amin. Mor báiyain, Allah subhánahu wa taala mumin ókkolor mehénnotore Allaye honótte zaya no goré, onorá noóile só fiti gel. Onorá mehénnot gorí aiyór bout din óite loiyóre, uggúa mozolum Rohingya koumore zulumottú najat dibálla bóliyóre onorá ar Arkanor zominor mazé azad edde amanore kayem goríbálla bóliyóre onorá mehénnot goríyóre aiyór. Zendilla onorá mehénnot goríyóre aiyór, endilla Arkanor zominor bútore e mujahéd báiyain ókkole nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigire kurbani diyóre Arkanor zominor mazé janor hátor loiyóre mehénnot gorér. Allah taala onorár mehénnotor de moidanor mazé tará zeén zetará niki mujahidin báiyain asé, tarár mehénnotor Allah zaya no goré. Onorá fiti gel só. Mehénnot goríyóre aiyór 2024 or lasottí Allah subhánahu wa taalattú erada óiye, morzi mubarak óiye, Allah taalattú hédmot loibálla mone óiye, Allah taala de asé e Rohingya Salvation Army, Arkan Rohingya Salvation Armyr Allah taala de asé asbab diyóre kuwot wala banaiye. Onorá Arkan hotá yad raikkó, Allah taala komzur ókkolore hámica komzur no raké. Zendilla niki komzurore hámica komzur no raké, endilla kuwot walare, pawar walare Allah taala hámaka har hálotor mazé pawar wala no raké. Allah taala kuwot walare komzur gorí féle, komzur walare Allah taala de asé kuwot wala bana, zendilla niki onorá dekór. Allah taala alhamdulillah añáráre Allar dinor hédmot gorí fari fán, Rohingya koumore zulumottú neeraiyóre azadir háwa hábai faribálla Allah taala añáráre añárár hátor mazé, añárár hañdor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr, alhamdulillah, onorá dekódde no ni? Ki diyé? Asbab diyé. Allah taala de asé añáráre asbab diyóre Allah taala añáráre kuwot wala banaiyé. Iín Allaye kobul goijjé de yíanor dolil. Allah taala añárár mehénnotore kamiyabi goijjé de yíanor dolil iín. Incáallah, muúntu no, yá zendilla Allah taala añáráre kuwot diyé, yar baade zaiyóre incáallah, nasrun minallah wa fathun qarib. Yar baade de asé zaiyóre, kuwotor baade zaiyóre tomkin, kuwotor baade zaiyóre azadi, yíanor girós incáallah Allah pake añáráre banaibó. Yíanor mazé incáallah honó cók nái. Allah taala muminor mehénnotore honó hálotor mazé zaya no goré. Lekin ekkán hotá yad rakíba. Hár zomanar mazé nobi aláihissalatu wassalamor zomana óite loiyóre e foijjonto, kiyamot aiyé foijjonto hók jomator fúañti hámaka ki tákibo? Mukálifin tákibo, mukálef táke. Aññí onoráre uggúa mesal di, wakiya Fotiyar modorasar. Fotiyar modorasare bena óiye de Moulana Mufti Azizul Hok rahmatullahi alai. Ibá óilde Fotiyar modorasar bani. Fotiyar modorasar de asé beca beci mukálef ókkol accíl. Ekdin Fotiyar modorasar mazé oindóra diyé mukálef ókkole. Sónor saní Fotiyar modorasar age accíl de, sónor saní kuthón accíl. Zettót mazé Fotiyar modorasa zoler, zedún niki mudarrisine keram ókkol accíl, beggún hañder. Zibá niki bani asé Mufti Azizul Hok sáb, ibá bóle añcér. Tó huzur ókkole hoódde, yá tó añárar uore musibot aiccé, porecani aiccé, añárar modorasa foijjonto fura di félar, one kiyólla añcér? Hoódde no, aññí háñcir de kiyólla hoi faro né? Yián Allar emtehán. Zeddúr oinor zilha uiththé, eddúr incáallah Fotiyar modorasa kuthá eddúr óibo, ek tala, dui tala, tin tala, zeddúr oinor zilha uiththé, héto eddúr foijjonto hoódde Fotiyar modorasa thala óibo, yián aññí dekír. Etolla hoóde aññí Allar de asé nusrot dekíyore, aññí de asé Allah taalar torfótti fotá de nusrot dekíyore, aññí háñcir de. Yián porecani no, porecani baade mukálef ókkole porecani goillé hók jomaat kamiyab óde. Mukálef ókkole zeto mukálefoti goríbo, eto hók jomaat muúmikká baríbo, eto hók jomaator mazé Allar nusrot bec aibó, Allah taala de asé Allar rahámot bec aibó. Etolla hoóde aññí háñcir de. Mor báiyain, incáallah, biiznillah, zibá Arkanor zominor mazé fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár kurbani, ibár mehénnot, Arkanor zominor mazé foijjé. Allah taala íbar mehénnotoré kobul goríyaré Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadir gas zibá asé íba alhamdulillah usúl ói giyé goi. Zedún duniyar goru muc ókkol asé, zilla gasóre háito asé, ar hái no faribó incáallah. Onorár mehénnotor zoriya, mujahedor mehénnotor zoriya, Gulaibát asé Allah pake zibá gas lagaiyé, añárar fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íba gas usúl ói giyé goi. Íbare ar goru sóole honódin hái no faribó. No kafer ducmone íbare hótom gorí faribó, no musolman ducmone incáallah gas íbare hótom gorí faribó. Gas íba usúl ói giyé de, Allar usúl gorí diyé de, onorár mehénnotor zoriya, mujahedor mehénnotor zoriya, dini gurufór mehénnotor zoriya, Allah taala gas íbare unca gorí félaiye. Incáallah fúl hóra, iyór mazé de asé, gul ókkol, azadir gul ókkol incáallah dóriyaré aiyér, onorá dekódde né ni. Allah taala de asé onoráre aró ham yíanor mazé mozid toufik douk. Incáallah onorá hotá yían yad rakíba, arekkán hotá ki hoibar né? Muúne hoóde íbattú duniyar mazé hálot loiyóre mukabela gorá foribó. Hálotor muúntu, duniyar hálotor muúntu norom no óiba. Zettór mazé añára norom óiyum, hoóde duniya kutta somojhkar hoóde lat maregi. Tuñí zettór mazé duniyar hálotore dhoraiyóre tuñí fissá zaiba goi, hoóde tuáñre kutta buzíyore duniyaye lati maribó. Zettór mazé hoóde mumin hoóde íba Allar uore tawakkul gorí, yakin goríyore, imanore kamil goríyore tíaibó, hálot loiyóre mukabela goríbo, muckilat loiyóre mukabela goríbo, hoóde duniya sher somajhkar salam karegi. Duniyaye tuáñre bak buli tháiyore tuáñre salam dibo. Hoóñtte salam dibo de duniyaye añáráre, añára zeéñtte hálotor muúntu, muckilator muúntu, emtehánor muúntu añára dóro gorí tíaiyum. Añáráre bak buzíyore beggúne salam dibo de, salute maribo de. Añára tama himmot arai felaiyum, añáráre ki buzíbo, buzdil buzíyore, añáráre duniyaye lati maribo de. Alhamdulillah, añára hondún así na, añára janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar guruf. Añára bagor só bak. Alhamdulillah, etolla na aijja nothar aijja etolla na aijja añáráre alhamdulillah, Allah taala de asé fura duniyar dilor mazé ARSAr jamaat íbar muhabbot gola di félaiye, fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot gola di félaiye, kiyólla di de hoi faro né? Onorá yó mozbut asó, alhamdulillah, moidanor mazé zibá niki jeneral asé, íba yó mozbut asé, moidanor alem ulama ókkol mozbut asé, moidanor de asé mujahid ókkol mozbut asé, etolla Allah taala de asé añáráre salamor ki banaiyé de, misdak banaiyé de, duniyaye añáráre salam gorédde, aijja fura Rohingya koume añáráre salam gorédde kiyólla, añárar sadakot, añárar sóccai, añárar kurbani, añárar mehénnot, añára fura koumor lidar janab Abu Ammar Jununi, íbar mehénnot, íbar de asé dindari, íbar wafadari, íbar sóccai dekíyore, aijja fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot, ARSAr de asé amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar muhabbot dilor mazé dháli diyé de no né. Aijja beggúne de asé hañder de no né, sókor faní félar de no né, kiyólla, hakikot dekíyore, sadakot dekíyore. Onorá noile uána só na. Hone giya gorí de no, hakikot hoidde. Aró ki zoman nai né, bout bosór óite loiyóre Rohingya koumor sókor faní musibálla, hók loi dibálla, dec loi dibálla, azadi loi dibálla, ín hoçé ya? Arkanor mazé asé né? Arkanor mazé ezzon uddú asé né? Onorá de no fún, onorá no dekór, onorá no fúnor, hakikot hoidde honikka luwai fare de asé né? Honódin habosor de asé fúlottu kúcbu no fare. Gasór fúlottu kúcbu fare de. Allah subhanahu wa taala onoráre de asé hókkor jamaator modotgar banaiyé, onoráre hókkor jamaatolla buli mehénnot goríya banaiyé. Etolla Allah taala onorár mehénnotore zaya no gorér, mujahid ókkolor mehénnotore zaya no goríyore Allah taala añáráre kuwot diyé, Allah taala añáráre komzur no bana. Etolla mor muazzaz báiyain ókkol, mor muhtaram báiyain ókkol, zeto añárálla mukhalefot bec goríbo, mukhalefin bec neelibó, eto añárar uore Allar rahámot aibó, eto añára mumikká zai fariyum. Hók jamaator fúañti hár zomanar mazé, hattá ki nobi ókkolor fúañti foijjonto mukhalef accíl. Noóile hók jamaat honó hálotor mazé noóibo. Hókkor fúañti hámaká ki táka foribó, batel táka foribó. Mogor hotá uáno yad raká foribó. Bel uille kúa zagói. Zettór mazé fugottú bel ulibó, hókkor bel, oneggán batel zeniki kúa ókkol asé, hín oneggán miti zaibói, incáallah, Allaye mitai di felibó. Háir, onorá yián buzí faijjó buli acá gorír. Arekkán ziyán niki onoráre en failam, Allah taala de asé ARSAr muhabbot beggúnor dilor mazé dháli diyé, zendilla añáráre Allah taala amwal diyé, asbab diyé, endilla alhamdulillah, zendilla ín diyé, Allah taala añáráre zaga, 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 Allah taalattú añárattú hédmot loibálla, Allattú ki óiye, erada mubarek óiye, Ruáingga koumoré najat dibálla Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé kobul ói giyé goi. Etolla zaga zaga añáráttu fottíkkan partor mazé, eilla Arkanor mazé 2024 or lastottí, eçé añára beca beci mehénnot ókkol goijjí, zinor uore mehénnot goijjí, alhamdulillah, fuain aij tok ARSAr feda boniyóre, ARSAlla buliyóre, wafadar boniyóre, aij tok añárar saportor mazé asé, añárar hemayotor mazé asé. Yar bade zere, eilla kemor mazé alhamdulillah, ulamar saite asé, mastor ókkolor saite asé, murubbi ókkolor saite asé, cabab ókkolor saite asé, fottíkkanor mazé alhamdulillah, e Allaye kobul goille duniyar mazé honikka rai no fare. Allar hukumoré honikka rai no fare. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Allar meherbani Allattú zaré mone hoó, Allah taré de de. Mogor Allar meherbaniré, Allar dase, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Allah dito saile honikka ruki no fare, Allah no dito saile honikka diya bai no fare. In Allaye gorí de, alhamdulillah. Añárálla thaim ankorib incállah. Añárálla suhulotor thaim, mujahid hoó dibálla onora yián yad rakíba. Mujahid hoó dibálla buli ziba muúntu din aibó, iba behétor din. Zeto din muúntu din ókkol aibó, in behétor din ókkol aibó de, onora noile oinno zaga ókkol só. Alhamdulillah, Allah taala de asé, oinno zagar mazé ki hoitam bái, Gazza só na. Allahu Akbar, añáráttu edin hotá óiye de. Gazzar maiyafuaindor dilor bútore zeddúr iman asé, Gazzar gura gura masumor bútore zeddúr iman asé, ki hoitam, Ruáingga koumor buraburi, Ruáingga koumor ulama ókkol, ere ítarar bútore de dur iman nai. Gazzar hodún maiyafuaindor borabor, gura gura fuaindor borabor to añáráttu iman nai de, alhamdulillah. Ó Allah, ki hoitam in. Etolla hoódde, mujahid ókkol ziba niki muúntu din aiyé, iba hoódde giyé de ibattú onora behétor din aiyé. Alhamdulillah, yá ARSAlla buliyóre, onora mehénnot goródde etolla, mujahid ókkole mehénnot goródde etolla. Alhamdulillah, Allah taala zedún niki zorurot ókkol asé, ki malor zorurot, ki maincór zorurot, ki siyasotor zorurot, ki kolomor zorurot, ki janor zorurot, zedún part ókkol asé, alhamdulillah, Allah taala añáráre beggín redi gorí gorí, Allah pake añáráre toiyar gorí gorí der. Iín kamiyabi. Iín Allah pakor rahámot, iín Allah pakor nusurot. Etolla mor báiyain, onora goto bosór mehénnot goijjó, e bosór onora dabolottú dabol, hó ek dabol onora kurbanir ziba mouzu asé, onora ibar mazé mehénnot goró. Kiyólla hoi faro né? Iba óilde hádisor mazé aiccé, وتهادوا تحابوا. Zettór mazé añára sób uthár ekká loiye, uggúa óilde bosóror mazé uggúa mouka Allah pake de dibo, Idor kúci. Añára kessú di fari de gile, añára kessú tarár diloré kúci gorí fari de gile, نور على نور. Manúic aró añárálla buli beca beci dua goríbo. Onora deikká de né, onorálla hodún dua gorédde, ki zaga zaga. E Ruáingga koumor lidar jonab Abu Ammar Jununi. Añáráttu taráre kessú dil kúci goríbolla hók no rakí añára. Añáráttu kessú taráre diya foribó to thaim ibar mazé. Hono barbar hoiddé no, bosór ekbar. Kessú añára tarár dilor mazé zodi añára kessú di fari, hádiya di fari de gile, aró ARSAr ekkán muhábbot baribó, ARSAr ekkán de asé córafot baribó, ARSAr ekkán ahámiyot tarár dilor mazé aibó, báinde añáráre zeddúr fare eddúr no búle, añáráre no fara. Ín añára hoñtté farim de, onora zin niki modotgar báiyain ókkol asó, onora zodi aró beci mehénnot gorí de gile, incállah Allah pake yiáno fara faibo. Zilla pake, Allah pake añáráre amwal diye, gonimot diye, e Allah pake ín di faille, Allah taala onoráre mouka yiáno gorí dibo. Etolla onora ibar mazé dabolottú dabol. Goto bosór 200 diyo, e bosór onora 500 do. Edún do incállah añára maincóre kúci gorí faribán. Táke manúic añárar ekká de asé kiyó fán ar maincór kolob ókkol añárar háte molai faribán. Maincór dilor mazé añára goli faribán. ARSAr kobuliyot maincór dilor mazé aró beci morkus fán, aró beci dabol fán. Onora kessú ibar mazé onora mehénnot gorí aré aiyó. Incállah Allah subhanahu wa taala, إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Allah pake de asé muhsin ókkolor ajororé Allah taala honotte zaya no goré, Allah taala de asé muhsinor mehénnotor Allah pake honotte zaya no goré, Allah taala kamiyab goré. Mor báiyain, Allah subhanahu wa taala onoráre ettefak edde, ettefak edde ettehad óiyoré, onora goto bosórottún e bosór 500 foijjonto kurbanir mazé onora de asé hissa loiyoré, fura Ruáingga koumor diloré, mozlumor diloré, ARSAr sapotar ókkolor diloré kúci goríbo buli acá gorír. Allah pake onoráre kúci gorábok. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.